Facebook-ot ami jeni search guribong seni Facebook-o search history-t store thaisi. Te se search history-bo thaide ui je puron 1 bojor age ami search gurinei jare togeye, jeni togeye, sedokke se data-ganiyo thai. Hi oi sebeden Facebook-e amare se search history-bor data-gani sene seye ai je bek kiju recommend gore. To senotte se search history-bo judi puron data-gani thai, onek somoy hi oi sere sere amar puron se friend follower-un no than, sigun doi ami unfriend oi ba je hono karone taralloi jugajog bicchinno thai. Tar poreyo hintu Facebook-e jokke amare recommend gore, hintu se history-bo sene seyo recommend gore. To tara post-aniyo ama sidu eje, hoito taralloi amar hono connectivity nei. Te amar dorkar olode nuo jigun doi ami soli se manuchchun. Te se manuchchun pade gele do hintu Facebook-e amare harakkai sigunore suggest no goribo ba sigunore recommend no goribo hitte, karon search history-bot jodi amar se puron record-ani thaide oi. Te eccher video bo olode se search history bo se puron record ani hene delete gorana, huttun delete gorana se poidene. To like, comment do goro goro, hintu share do no goro, senotte share guribatte yo hojoli no gorim, hintu je thik age, tumi se tago mui video bo arambo gorong, screen video bo dole dale seyo se search history puron je record ani sini hene delete gora jai. Ejo sale video bo arambo gori. To Facebook-or search history hene delete gora jai, tumi judi se search history delete guri da sode oi, pottom Facebook-ko do huliba, Facebook-ko huli hulo ui je denedi three dot agede, sot ekbar sibiba. Se jere ui denedi setting icon-no agede, sot soma poribo, notoba toledi ekkena scroll gurinei guri ittun te ui je setting and privacy agede, sot soma poribo. Te iye dokke gurinei guri aro ekkan page ebo, senot bego ugure setting degotte, se setting-anot aro ekbar click guriba. Ikko aro ui professional details agede, sot aro ekbar click guriba. Iyottun te ekka toledi scroll guriba. Te ei je degor your information and permission agede, sot aro sibiba. Te iyot degor tumi ui je 3 numberot search history gurinei lega agede, ei sot sibiba aro. Te ikkunu tumi hon account-or search history delete gotta so. Tumi judi Instagram-or search history delete guribatte sode oi sale Instagram account-ot someba. Ar judi tumi Facebook-or search history delete gotta so, to Facebook ID bot someba. Ar judi tumi bekkani oi delete gotta so, sale tumi ui clear all searches lega agede toledi, ei sot dile tomar bekkani clear oi jebogoi. Mator hintu se clear all searches sot judi bekkani delete gorle ekkan osubide agede olode, haron amar search history o hiju dorkar, jemen ami nuo nuo je song somajjegunore search gurinei guri sigunore like, comment, react ba je hono iye guri oi. Te Facebook-e seni denei de amare tara post-ani ama mujunge suggest gore de ba ama mujunge recommend gore. Te senotte tara post-ani recommend pebar ole do amar seni lager, jigun do ami nuo nuo relationship gocchi se manuchchun. To sigunore judi ami delete guri di oi, Facebook-e do amare tara post-ani suggest no goribo. Te senotte seni hiju dorkar. Senotte amar ekkan ekkan gurinei jigunor no lage seni ami sei sei delete guri paribong goi de. To ami jehetu Facebook-ot sebong, seni guribar ole hi gora poribo, Facebook ID bot click gora poribo. Ei se ikkunu search history toledi lega degar, ar oi je ami judi review guribatte sei je gelle 1 bojoro bidire ami hi hi search gocchi, hare hare search gocchi seni, to seni iyot ami sei paribong. Te ekku tumi huttun duri seda, nottun duri puron song seda, na puronottun duri nuo song seda. Te iyot do degor oye newest to oldest agede, mane nottun duri puron song. Amar mone hole tumi ekkore puronottun duri sebar mone hole ui se sort agede sindi ekbar click goccho. Te iye sebeden iyottun newest to oldest setting guriba na oldest to newest setting guriba. Te mui senotte oldest to newest setting gurim, haron mui judi sen setting gorong, mui idu puron se search history ini age ebo, nuogani poredi te ebo. To senotte mui se oldest to newest ot click gurim. Te degor ikko oldest to newest gurinei ecche de, te iyot ikkunu puron jinisseni jeni mui search gocchong seni ebo. Te ekku degor iye nangani agede, iyottun tumi denedi je cross sinnogan age, se cross sinnoganot sibile je nangor manuchor search history-an tumi delete gotta so, sibere tumi iyottun delete guri pariba. Te se search history arek dokke guriyo sei para jai de. Te se dokke guri sebar ole iyot tumi sei pariba, te mui tomare degang siyen hingi sei pare. To iyottun hi guriba, back guriba. Se jiyot degeyong sottun te hi guriba, iddur song back guriba, back gurinei guri ikkunu hi guriba, professional details-ot no sominei toledi scroll guriba. Scroll gurinei guri ei je degotte activity logo, se activity logot somiba. Activity logot sominei somi ei je toledi degotte public post, public tag gurinei el el hoi ekkani lega agede, te se leganire bangedi taniba. Ei je te tomar nigilibo iye search history. Te iyottuno tumi je search history sei pariba. Te iyot ei je search history degatte siyot click guriba. Te se jeredi aro ei je degar your search history gurinei aro siyot aro ekbar click guriba. Ikko iye tomar search history, tomar activity gani jabotiyo iyot deba. Iyot bekkani ebo de. Tumi hare comment goccho, hare tag goccho, hare like goccho, seniyo bekkani iyot thebode. Te judi iyottun tumi toma search history delete guri da sode oi, salen tumi denedi three dot agede, se three dot ot click goccho. Te ekkunu tumi judi ui toledi ranga guri delete agede sot sibode oi, sale tomar jiyen search history age sen tumi delete guri pariba. To ei dokke gurinei, di dokke gurinei search history delete guri para jai de, tomar jiyen subide tumi sei dokke gurinei goccho. Obo de ai ejjer video bo iyot oi thum gorongor. Te tomar loi poroborti video bot dega obode ei je agede add preference setting an doi de. Te iyen judi tumi dole dale setting gorode oi, toma mon monjokka gurinei tumi advertise sei pariba, to ortat toma Facebook feed ot degebode. To thik age, se poidene tomar loi hoda obo poroborti video bot hon dokke gurinei hingiri hi setting gora pore. To ecche te ei video bo edduro obo, bekkune gom takko, bekkunore ju ju.